Kendin Yap kanalından herkese selamlar. Bugün bozuk bir ampulümüz var. Onun nasıl tamir edileceğini göstereceğiz. Elimizde LED ampulümüz bozuk olan, bir parça lehim telimiz, bir de kalem havyamız var. Bunlar bizim bu ampulü tamir edebilmemiz için gerekli olan malzemelerimiz. Öncelikle bir yandan bizim havyamız ısınsın, izahatlarımıza devam edelim. Problemin ne olduğuna bakalım. Ampulün kapağını çıkarıyorum. Bu şekilde net bir şey görünmüyor ama muhtemelen evet, şurada bir nokta var. Zannedersem problem şuradaki ampulden kaynaklı. Burada birçok ampul var. Şurada görünüyorsa eğer şöyle. Şuradaki ampul. Evet, görün. Tornavidanın ucunda. Evet. Küçük bir nokta var. Sorunun burada olduğunu düşünüyoruz. Burayı kazımamız gerekiyor. Evet, kazıdık. Şuralarda çizgiler oluştu. Bunlar elektrik akımının devam etmesini engeller. Biz burayı lehimle birleştireceğiz ve ampulümüz inşallah çalışmış olacak. Şurayı, demin kazıdığımız yeri lehimle birleştiriyoruz. Bir duvar doğumuz var. Müdahale edebilmemiz için dik durması gerekiyor. Bu şekilde sabitleyelim. Lehimleme işlemine başlayalım. Herhalde yeterince ısınmıştır. Bir de deneyelim, olmadı öyle. Sanırım tamamdır. Lehim havyamızı çıkaralım. Ampulümüzdeki problemin giderilmediğine şimdi bakabiliriz. Duy fişi taktık. Üçlü prizimize takıyoruz. Evet. Sorun giderilmiş. Gayet basit bir yöntem. Eğer bir kalem havyamız varsa bir parça lehim teliyle işlemi gayet basit gerçekleştirebilirsiniz. Lütfen ampullerinizi çöpe atmayın. Bu şekilde göstermiş olduk. Videomuz bu kadardı. Burada son buluyor. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kanalımızı beğenip bizlere abone olmayı, yorumlarınızda görüş ve önerilerde bulunmayı unutmayın. Hoşça kalın.